Pada ayat 84 mengingatkan orang-orang yang kufur ini. Orang-orang yang ingkar, sama ada ingkar terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala secara khususnya ataupun ingkar terhadap nabi dan rasul yang diutus dan Islam yang dibawa oleh nabi dan rasul tersebut, maka Allah ingatkan. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wa yawma nab'atsu min kulli ummatin syahida. Pada satu hari nanti kami akan mendatangkan saksi terhadap setiap umat. Setiap umat akan ada saksinya. Siapa saksi itu? Saksinya itu adalah para rasul yang diutus kepada mereka. Maka Nabi Nuh akan menjadi saksi kepada kaum Nabi Nuh. Nabi Musa dan Harun akan menjadi saksi kepada kaum Bani Israel. Dan Nabi Muhammad SAW akan menjadi saksi kepada bangsa Arab dan umat manusia di akhir zaman. Semenjak dia diutus, maka dia akan menjadi saksi. Dan Allah Subhanahu wa taala mengingatkan juga tentang kesaksian ini pada surah An-Nisa ayat 41. Kalau tuan-puan boleh buka, sila buka surah An-Nisa ayat 41. Yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahawasanya akan didatangkan juga saksi terhadap para pengikut kepada nabi dan rasul tersebut. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahid?" Bagaimanakah keadaan orang kafir itu nanti jika kami mendatangkan seorang saksi setiap umat? Siapakah saksi tersebut? Adalah Rasul. Wajibna bika ala haula'i syahida. Dan secara spesifik ayat ini menunjukkan kepada Rasulullah SAW. Dan engkau Muhammad akan kami datangkan menjadi saksi ke atas mereka. Mereka siapa dia? Umat Nabi Muhammad SAW. Kami akan minta engkau menjadi saksi nanti. Pada satu hari tuan-puan kasih sekalian, Rasulullah SAW pernah minta Abdullah bin Mas'ud untuk membacakan ayat-ayat Al-Quran. Rasulullah selain membaca sendiri ayat Al-Quran, dia suka untuk mendengar orang membaca ayat-ayat Al-Quran dan membacakan kepadanya. Rasulullah SAW mendengarkan. Pada satu hari tuan-puan, ayat ini dibacakan oleh Abdullah bin Mas'ud dan sampai kepada ayat 41 surah An-Nisa ini, Rasulullah SAW berhenti. Kafa, cukup wahai Abdullah bin Mas'ud, cukup, dah lah tu. Maka Rasulullah SAW tuan-puan minta top. Abdullah bin Mas'ud lalu menangis tuan-puan. Dia terkenang bagaimana dia nanti menjadi saksi kepada umatnya yang ramai ini, yang banyak ni, umat manusia. Saksi kepada siapa dia? Kepada yang beriman dan kepada yang kafir, kepada yang taat, kepada yang ingkar, kepada yang mengakui kerasulannya dan yang tidak mengakui kerasulannya. Allah dia akan menjadi saksi kepada mereka nanti. Bayangkan tuan-puan, maka berjuta-juta, berbilion-bilion banyaknya umat Nabi Muhammad dan Nabi Muhammad SAW akan diminta menjadi saksi pada waktu itu. Maka Rasulullah teringat dan dia merasa bahawasanya satu tanggungjawab yang besar, beban yang berat. Maka Rasulullah SAW kata cukuplah tu. So, Rasulullah akan menjadi saksi kepada umat manusia nanti. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka ayat ini menjelaskan bahawasanya pada waktu Nabi dan Rasul itu didatangkan menjadi saksi, Allah kata, "Tsumma la yu'dzana lil ladzina kafaru wa la hum yusta'tabun." Keadaan orang kafir pada waktu itu keadaan yang teruk, keadaan yang parah. Bagaimana parahnya? Orang kafir tidak diizinkan. Tidak diizinkan untuk apa? Ulama tafsir menyebutkan tidak diizinkan untuk mengemukakan alasan-alasan. Mengemukakan helah, tipu daya, dakwaan-dakwaan, uzur-uzur. Saya buat ini kerana inilah, saya buat ini sebab inilah. Allah Subhanahu wa taala tolak. Allah tak bagi chance. Yang akan bercakap pada waktu itu apa dia? Bukan mulut lagi, bukan lidah lagi, tetapi akan bercakap adalah tangan. Yauma nakhtimu ala afwahihim, hari yang mana kami tutup mulut mereka. Wa tukallimuna aydihim, yang akan bercakap adalah tangan mereka. Wa tashhadu arjuluhum, akan menjadi saksi adalah kaki mereka. Dan ulama berkata tuan-puan kasih sekalian, ini hanyalah salah satu daripada kesaksian saja kaki ini. Sesungguhnya akan menjadi saksi banyak nanti tuan-puan. Di antaranya adalah tanah yang mana kita pijak untuk pergi ke mana. Kalau tuan-puan pijak dia untuk pergi ke tempat-tempat yang baik,
maka akan menjadi saksi kepada amal baik tuan-puan. Apabila tuan-puan gunakan kaki tuan-puan untuk pergi ke tempat-tempat yang tidak baik, maka dia akan menjadi saksi kepada perkara yang tidak baik tuan-puan lakukan. Inilah yang dimaksudkan kata ulama adalah dalam surah Zalzalah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqala wa qala al-insanu ma laha yawma idzin tuhadditsu akhbarha. Pada hari kiamat itu nanti bumi akan menceritakan akhbarah, cerita-ceritanya. Apakah yang maksud dengan cerita itu? Kata ulama tafsir adalah iaitu apa yang telah dibuat oleh manusia pada masa di dunia dahulu. Jadi bumi bercakap. Bumi dimaksudkan tanah. Tanah dipijak tersebut akan bercakap. Bagi tahu si fulan macam ni dulu, si fulan macam tu dulu. Itu dia akan menjadi saksi. Banyak akan menjadi saksi tuan-puan. Pokok-pokok, batu-batu yang tuan-puan ada ni akan menjadi saksi. Ingat keadaan ini tuan-puan. Dan tak ada alasan bagi kita. Dan orang kafir pada waktu itu juga tidak dibenarkan. Tidak diizinkan untuk apa? Untuk bercakap banyak. Sebab ketika para saksi ini, Nabi dan Rasulullah bercakap, orang kafir tuan-puan cuba mencelah. Cuba untuk apa? Masuk juga. Interfere cakapan Nabi. Maka Allah Subhanahu Wa Taala akan perintahkan malaikat, tutup mulut dia. Bagi diam. Jangan bagi dia bercakap. Inilah yang akan berlaku kepada orang kafir tuan-puan. Dan juga tuan-puan kasih sekalian, di antara alasan dan keinginan orang kafir dan minta pada waktu saksi-saksi ini dikemukakan, ya Allah, bagilah kami balik ke dunia balik. Kami akan memperbaiki diri kami. Kami akan berubah. Kami akan cuba untuk menjadi insan yang soleh. Itu yang mereka minta. Maka Allah Subhanahu Wa Taala, no way. Tak ada lagi tak? Tak boleh. Tak ada untuk dibalikkan ke dunia. Tak ada lagi tak? Dan kamu sudah diberi peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu diberi umur bertahun-tahun lamanya. Usia yang panjang. Tetapi kamu tak gunakan untuk bertaubat. Kamu tak gunakan untuk memperbaiki diri kamu. Kamu habis dalam lagha. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, mereka tak dibagi peluang itu. Dan yang keempat kata ulama, tidak boleh bercakap semasa kesaksian itu dikemukakan. Masa tersebut bagi diam semua, ditutup mulut masing-masing. Dan yang kelima, ada pendapat bahawasanya tidak diizinkan untuk mengeluh pun tak cakap, tak dibagi tu. Nak bercakap tentang apa itu? Keluhan-keluhan itu. Bukan tempat untuk mengeluh. Akhirat bukan tempat untuk mengeluh. Akhiratlah tempat untuk merasakan kesan daripada apa yang kita buat. Yang baik kita akan merasa itu senang, yang buruk kau rasa azab nanti. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan manusia, terutama orang kafir, akan saat seperti itu. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tadabbur tuan-puan dikasihi sekalian, sedari diri sebelum terlambat. Kita kena sedari kita bahawasanya setiap tindakan dan perbuatan yang kita buat ada efek dia, ada kesan dia. Kalau tuan-puan buat sekarang ini yang baik, contoh yang baik itu adalah tuan-puan rajin mendengar tadabbur ni tuan-puan, datang majlis ilmu, kan ada efek positif nanti, kesan positif dia akan tuan-puan rasa nanti. Makin rajin tuan-puan melakukan ketaatan, pasti akan ada kesan positif itu. Maka prinsip cause and effect Allah Subhanahu Wa Taala letakkan pada sistem alam ini sunnatullah, nama dia kan. Itu pasti akan berlaku. Tuan-puan ambil tindakan yang ringan, yang kecil sekarang ini, itu pun akan mempengaruhi tuan-puan. Tuan-puan bermula sekarang ini berjinak-jinak dengan bahasa Arab, dan tuan-puan cuba istiqamah, mungkin 2 kali seminggu je dulu, kan? Tapi tuan-puan kasih sekalian, set efek dia. Efek yang akan tuan-puan dapat daripada ini adalah, cuba tuan tengok, tuan-puan akan nampak perbezaan dia nanti. Sebagaimana juga tuan-puan kasih sekalian, setiap keburukan yang kita lakukan, yang kita pilih, yang kita buat semasa sekarang ini, itu akan menentukan kita pada masa akan datang. Maka hari kita sekarang ini merupakan hasil daripada apa yang kita pilih, apa yang kita buat pada beberapa tahun yang lepas. Saya yang ada sekarang ni tuan-puan dan kasih sekalian, ini merupakan hasil daripada pilihan yang saya buat. Maka dalam tadabbur kita surah An-Nahl yang kita ingatkan tentang berhati-hati kita dalam memilih tindakan, memilih perbuatan, memilih ketentuan-ketentuan dalam hidup kita. Jangan kita sampai leka. Jangan kita sampai terjauh daripada yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, sedarilah diri kita sebelum terlambat, tuan-puan. Masa terlambat bila, tuan-puan? Apabila kita sudah meninggal. Selagi kita ada di dunia ni lagi, tuan-puan, dia belum terlambat lagi. Selagi nyawa belum sampai ke halqum kita, maka dia belum terlambat. Belum terlambat untuk apa?
belum terlambat untuk kita bertaubat. Belum terlambat untuk kita memperbaiki diri. Belum terlambat untuk menambahkan amal soleh kita. Ada peluang lagi. Maka ada orang kadang-kadang, Ustaz, saya dah berumur, pencen ni Ustaz, macam dah terlambat lah nak buat ini, nak buat itu, nak belajar ini, nak belajar itu. Tuan-puan kasih sekalian, tak terlambat lagi. Maksud terlambat, tuan-puan, kalau kita dah mati. Jadi selagi kita hidup ni, masih ada peluang nama dia. Masih ada kesempatan. Mulai. Mulai bila? Mulai sekarang. Mulai lepas tuan-puan dengar ni, tuan-puan buat sesuatu untuk diri tuan-puan. Be productive. Buat sesuatu untuk diri tuan-puan. Jangan tuan-puan lalaikan, abaikan, sia-siakan masa yang Allah bagi ni. Kita diberi panjang umur, dilebihkan umur kita sampai sekarang ini. Maknanya tuan-puan, amal soleh kita tak cukup lagi. Dosa kita ada lagi yang tak kita taubat lagi, yang kita tak minta ampun lagi kepadanya. Maka perbaiki diri kita, betulkan diri kita, gunakan kesempatan yang sebaik-baiknya. Taubatlah segera. Banyaklah mengucapkan istighfar, buat sunat taubat kalau ada kesempatan, dan tambah kebaikan-kebaikan kita. Yang sudah pasti kebaikan yang kita buat sebelum ini tak cukup lagi. Bila cukup tuan-puan? Kalau kita dah mati nanti, kita akan dikira habislah ketetapan untuk kita. Jadi sedar diri sebelum terlambat. Jangan seperti orang kafir. Allah Subhanahu Wa Taala tutup bagi dia segala pintu. Pintu alasan, pintu ini tak guna tuan-puan. Satu hari memang tuan-puan, alasan-alasan kita tak akan didengar oleh Allah lagi dah. Tak guna tuan-puan. Ustaz, saya tak boleh buat ini sebab apa? Suami saya tak bagi. Ustaz, ni sebab anak cucu ramai. Ustaz, sebab ini saya kerja banyak. Tuan-puan, sampai ke bila tuan-puan, kerja kita tak akan habis. Kerja kita tak akan berkurang. Tuan-puan ingat dengan tuan-puan pencen, tuan-puan tak ada kerja lagi dah. Berlambat kerja. Ingatkan dengan tak bercuti ni kan, PKPB ni semua ni tuan-puan tak ada nak pergi ke mana-mana. Di rumah tuan-puan pusing bilik saja, dapur, banyak kerja kita nak buat. So, tuan-tuan puan-puan kasihan, selagi kita tak mengkhususkan masa untuk diri kita dan untuk akhirat kita, maka kita tak akan dapat masa tersebut. Maka diingatkan oleh ulama tuan-puan, kalau kamu tak rancang untuk diri kamu, maka orang akan rancangkan untuk kamu. Orang rancang untuk kamu, adakah betul untuk kamu? Tidak, untuk dirinya sebenarnya. Manusia kalau tak merancang untuk diri tuan-puan, syaitan akan tolong rancangkan. Orang lain maksudnya syaitan. Dia akan ingatkan tuan-puan, buat ini, buat itu. Tapi yang diingatkan itu adalah perkara lara, perkara yang sia-sia, perkara yang tak ada manfaat. Maka strict tuan-puan. Mula hari ini saya akan mengisi hari saya dengan perkara-perkara yang berguna untuk saya sebelum sampai masa yang aku menyesal nanti. Ketahuilah tuan-puan, semua orang menyesal di akhirat nanti, dan lebih menyesal lagi orang yang kafir. Lebih menyesal lagi adalah orang yang tak menggunakan dunia ini untuk melakukan ketaatan. Orang yang melakukan ketaatan pun di akhirat nanti menyesal. Tahu apa penyesalan? Kenapa aku tak boleh buat lebih baik lagi? Kenapa aku tak boleh buat lebih banyak lagi? Itu yang mereka sesalkan. Jadi jangan kita sesal kemudian. Baik kita perbaiki dan usaha untuk membuat yang terbaik untuk kita sekarang ini.